Halleluiah. A nuam ziahziah hia le. Hehpihna tawh nih in paak hih kiu ah nong koihsak thei uh dia. Hong mu zo kei kha leu cin. Dena Cingcing pa hong din ciang a mai pan kei ta le tam mu khol lo. Amah pen ko gualgual ahih cianga. Lungdam ei. I thei leh kei bang sermon pen a mai-ah bangmah om lo ding. A lu pan a khe dong kimu sitset ding. Tua pen ka deih mahmah hi ve. Hin ken zong tha ngah, kei zong tua danin ah kidawk sitset leh tha ngah khawng na om khak vua leh ka cih man hi. Nuam a ngei tuni takin ah i worship sungah zong tampi Topa hopihna za khin dingin ah ka lamen hi. I hihna, i biakpiakna khempeuh ah zong, i kihelna khempeuh ah zong thupi ka sa a, zong manpha sa in ah thu le la tampi tak zong za khin hang ci-in ah, thupi ka sakna kong pulak nuam hi. Ahi zongin ah tuni in ah Pasian kammal tawmcik khat, 8:48 hi ta in ah sawtpi hong nawn kei ning in. Nai lang ka val a leh, hiah Suansuan pan ah a khut hong lap le maw. Nai lang val ta ci-in ah. Tua in kei pen black kang thei lo zel. Maih ka tawi khit ciangin ah, nai lang ciang zang ding ka cih pen a tom mahmah ka zat. Ka et kik ciang minute 40 gual ah na om den e, ka sermon-te. Hi in ah, a dang hoihna khat nei. Hi in, nai lang val 40 hi in, 40 la val lo tuan sam lo in. Tua gual in, kei bang hoih bek a sa pal. A gen ka hih ciang a. A ngai lam leuleu ciangin ah, bang nong ci uh tam thei lo. Pawlkhatte zong hamham thei mite. Tuni takin ah bang pulak nuam ka hiam cih leh, Abraham tungah ama nuntakna ci ni in ah, a masa in ah Abraham thu panin ah gento ni in ah, a zi Sarah, Sarai, a zi masa min mete, a laih man ah Sarai ahi zongin ah, tua ciangin ah, a nasemnu ahi Egypt mi Hagar, tua teng thum en ding hang a, thubulphuh ding a Lai Siangtho mun ka deih in ah, Piancil a lian 21, a neu 15 panin ah 17 dong hong sim ning ei. Piancil a lian 21, a neu 15 panin ah, thawl sunga tui a bei ciangin, amah in sawlbawk nuai khatah naupang lawn hi. Tua ciangin amah pai-in a hoih khop khat a gamla thallot khat tan bangah a ta nungngatin a tusuk hi. Bang hang hiam cihleh amah in naupang sih hong musak kei in a ci hi. Amah nungngatin a tut laitakin naupang nakpi-in a kap hi. Pasian in naupang kahna aw a za hi. Pasian in vantung mi in vantung panin, Pasian vantung mi in vantung panin Hagar sam a, ama kiangah, Hagar aw, bangin hong lungkhamsak ahi hiam? Lau kei in, bang hang hiam cihleh naupang a omna munah a kahna awging Pasian in za hi. 19 hong sim lai ning ei. Tua ciangin Pasian in ama mit haksak a, amah in tuikhuk khat a mu hi. Amah pai-in tui thawl dimin naupang a dawnsak hi. I simkhiat Pasian kammal in tuni-in ah Topa a it, Topa a dangtak mimal kim tungah Topa in a thakin ah kei kong pulak ciang hi kei henla, a thak a thakin ah ama hopihna Topa in hong tungsak ngiat ta hen. Abraham, Abraham i cih pen a masa in ah amah i muh, a min i zak nak le upna pupi ci-in ah i theih hi-in, Piancil a lian 11na sung i et tak ciangin ah, a beisa hun in ah ken zong ka gen ciang, ka Lai Siangtho sim hoihtakin ah en lo ka hiam, a bangci ka hiam thei lo, tun ka et kikkik a leh ka na genkhelh pawlkhat a om lam phawk kikkik ka hi ve. In ah Abraham pen Ur khua panin ah kisamkhia hi ci-in ah, kei mahmah in zong ka na genkhak hun om in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho i et phat mahmah tak ciangin ah, Pasian in ah Ur khua, mete, Khaldia gam pan, Khaldia gam Ur khua panin ah, Abraham a na samkhia hi loin, a pa Terah ahi, a pa Terah in ah tapa thum nei-in, Abraham tawh, Nahor tawh, Terah mah maw, Terah pen min hi-in ah, den ciangin ah khua khat zong a min pen Terah mah a kici. Tua zong gen, tua tegel i bang khat khelh loh ding maw. Abraham, tua ciangin ah Nahor, tua ciangin ah Terah ci-in ah tapa thum hi takah, Haran hi zaw ei, tua khial ing ei, Terah pen a pa hi. Sorry peuhmah ei. Abraham tawh, Nahor tawh, Haran. Haran hi-in ah, den ciangin ah, khua khat pen Haran khua om ding maw. Tua hi ei, den ah Terah ka cihcih pen, sorry peuhmah ei. Terah pen a pa. Tua hi leh hih Terah te pen koi ah teng hiam cih leh Khaldia gam Ur khua ah teng in ah, tua panin ah Terah in ah a tate pen peemta dingin ah Kanaan gamah a paipih sawm na na hi hi. A paipih ma in ah hih Khaldia gam Ur khua ah kua hong si hiam cih leh hih Haran a cih a tapa a thumna si hi. Abraham in zong zi nei-in, Nahor in zong zi nei-in, tua ciangin ah den ah a sipa ahi Haran in zong zi nei-in ta nei hi. A ta min pen Lot, Lot maw, den ah i theih zel ahi, Abraham le Lot i cih zel pen Abraham i a naupa i tapa hi-in ah a tupa hong suak, mete, a tu mah ci cia. A tapa mah, mete, tupa hi-in ah. Hi-in ah, tua hi-in ah, hih mi thum, mete, amau a tapa teng maw, mi thum teng tangthu hong suak in. Tua khit tak ciangin ah hih amau pen hih Khaldia gam Ur khua panin ah Pasian in a sap ma-in maw, a sap ma-in a pa Terah in ah Kanaan gam zuan dingin ah hong paikhiatpih in, tua munah kua teng paikhiatpih hiam cih leh Abraham tawh, a zi tawh, tua ciangin ah den ah Terah i a tapa, Abraham i sanggampa, Haran i a tapa maw, tua Lot tawh, tua teng hong tonkhiatpih in ah, tua le nasem teng uh le a ganno teng ci ni, hong paikhia uh hi. A tapa khat ahi Nahor pen hih Lai Siangtho in hih munah a paikhiatna gen lo hi. A Lai Siangtho mun dangah a om leh zong a om hi ding hi, hih munah hong gen lian lo hi. Hi-in ah hong paito, hong paito in ah, hong paito, hong paito, Pasian in ah Abraham hopih. A hopih pen nang sung panin ah suan le khak na nei ding a, na zi Sarah tawh, mete Sarai tawh suan le khak na nei ding a, na suan na khak pen van a aksi zah le lei a sehnel zah in ah tam ding hi, ci-in ah Pasian hopihna na na om hi. In ah tua bangin a hopihna na na ngah uh hi napi in, hih mun ah a zi Sarah in ah bang hong vaihawm hiam cih leh, zingvai khat hong hawm in ah, bangbang ahi zongin ah, hih bangin ah Pasian hopihna za hang a, ahi zongin kei pen ta nei thei nawn lo ding ka hih manin, ei sung panin ah ta neih theih nading le tua suan le khakte i muh theih nading lampi om kei. Tua ahih manin ah hih a lampi bel tu a ka nasemnu Egypt mi Hagar, mate, Hagar tawh na neih ding ta hi kha ding hi. Tua ahih manin ah tua ka nasemnu Hagar pen luppih inla, tenpih inla, amah tawh ta nei in, a cih ciangin ah Abraham pen nui pempam hi ci. Nui pempam. Abraham pen nuam mahmah hi ve. A zi in phal, mete, phalna pia. Tua bangin hong paito in ah, tua le Abraham in zong tua a silanu Hagar pen hong ompih in ah, tua tawh ta hong nei in ah, a min pen Ishmael ci-in ah min na na phuak hi. Ishmael hong suah khit tak ciangin ah Pasian kamciam ahi Sarah in ah ta hong nei in, a min pen Isaac ci-in ah hong phuak hi. Hih mun ah a tom a kong gen toh zelzel hi in ah. A Lai Siangtho khat hong sim pak leng. Piancil a lian 21, a neu 8 panin ah, naupang kha 5 nawi tawh hong kikhen ta hi. Isaac nawi tawh a kikhen ni ciangin Abraham in pawi lianpi khat bawl hi. Ahi hangin Abraham tawh a neih Egypt mi Hagar tapa in ama tapa Isaac a ciamnuih bawlna Sarah in a mu hi. Hih munah bang kimu hiam cih leh, Egypt mi ahi Hagar tawh a neih a tapa Ishmael in ah, Sarah tawh a neih a tapa Isaac a zahpihna le a ciamnuih bawlna a muh khak citciat ciangin ah Sarah in ah hong thuak zo loin, Abraham kiangah bang ci hiam cih leh, hih ka nasemnu Hagar le a tapa Ishmael pen hawlkhia in, ci-a thu pia leuleu. A masa a ta neih ding a vaihawm pen Sarah hi a, inn panin ah hawlkhiat ding a gen zong Sarah mah hi. Hih tegel i et tak ciangin ah, a masa in ah, a masa a gen mete, Sarah in ah, hih ka nasemnu tawh omkhawm inla ta nei in, a cih pen, a cih tak ciangah Abraham in ah Pasian dong man lo mete. Pasian dong man lo in ah hong vik ziau ci ni. Ahi hang hih munah ta hong nei in ah Ishmael hong pian tak ciangah amah zong a tapa ahih tak ciangah Abraham in ah hong ngaihsun, lunghiang ta. A tapa lah hi, a zi lah, a zino lah hi ta ahih tak ciangah lunghiang. Ahi hang hih munah Sarah i a vaihawmna pen Pasian in thukimpih leuleu in ah, a neu 12bna ah, Sarah in nang tungah hong gen peuhmah ama hong gen bangin gamta in. Bang hang hiam cih leh Isaac tawh na suan le khakte min kilo ding hi. Pasian in ah Abraham tungah na na gen leuleu. In ah hih Hagar le Ishmael Amau nuta ci ni maw? Amau nuta ahi zong, Sarah le Isaac amau nuta hih nih pen a zaw deuh in ah Efesa sung bang ahih leh hih ci le sa deihna le Pasian deihna hih dan in ah gentehna in zong hong gen in, tua tuni in ah tua lam in ah gen lo zaw in ah hih a lian 21na thu bulphuh zaw ding hi hang. Ci a masa in ah hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh khatvei tak ciangin ah Sarah cih khawng le hih Hagar cih khawng i et tak ciangin ah a tuamtuam mite lungsim sungah tua ding hi, tua ding hi cih khawng a i ngaihsutna om thei tak ciangin ah tua hong gen nuam masa nuam ing. Tua ahih leh tuni in ah i ngaihsut dingin ah bang ka deih om hiam cih leh, Sarah in ah a pasal kiangah hih Hagar le a tapa Ishmael pen i inn sung panin ah hawlkhia in ci-in ah a pasal kiangah thu pia hi. A pasal in zong bang ci hiam cih leh nial thei lo. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah Abraham hopih in na zi hong gen bangin ah gamta in a cih tak ciangin ah tua a inn sung a a om ahi Hagar le a tapa Ishmael pen hawlkhiat ding pen Pasian in confirm suk ahi ve. Tua bang a confirm suk tak ciang a Abraham in zong haksa sa mahmah. Ahi zongin ah ama innkuan adingin a zi le Pasian hopihna ngah ahih manin ah thu mangin ah hong hawlkhia hi. Hagar a tapa tawh tui thawl khat ci hi. Tui thawl khat tawh Abraham in ah zingsang khuavak tungin ah Hagar tungah pia in, tua khit tak ciang a tapa Ishmael zong pia in, paikhia un. Inn panin ah paikhia un. A lungsim bel nuam het lo ding hi. Ahi zongin ah Pasian sawlna le a zi sawlna om ahih manin ah inn panin ah paikhiasak hi. Hagar le Ishmael hong pai, hong pai. Hong pai tak ciangin amau paina pen khe tawh paipai ahih manin, sehnel gam ahih manin ah khua zong mu pak lo. Sehnel lakah hong vakvak, hong vakvak. Koi-ah khawl peuhmah ding mate, hih takah Hagar pen lunggim mahmah. Aw, kei om nading nei lo, hih ka tapa ken koi-ah ompih ding, hih ka tapa ken bangci khansuah ding ci-in ah lunggim takin ah tui thawl khat tawh inn panin ah hong paikhia in, sehnel gam sungah hong vak, a tui teng uh hong dawn, hong paipai. Khua la mu thei mahmah nawn lo, mi khua la om lo, tawlngak nading la om lo, nisa nuai-ah hong vakvak uh hi. A vak a pai uh hong sawt tak ciangin ah a tui hong bei ta uh hi. Dena i Lai Siangtho sim 15. Thawl sunga tui a bei ciangin amah in sawlbawk nuai khatah naupang lawn hi. Hih i Lai Siangtho simna in bel lawn ci-in ah, ahi zongin ah NIV Mang lai-ah ahih leh, when the water in the skin was gone, she put the boy under one of the bush. Sawlbawk nuai khatah naupang pen a nu in koih hi. A koih le a lot tawh bel buai kei ni in ah, sawlbawk nuai khat limlim ah a nu in a tapa pen koih hi ta. Ahi hang hih munah a nu in bang ngaihsun hiam cih leh, ka tapa in dawn ding tui om nawn lo, a nek ding an om lo in ah, ken ka tapa gilkial le dangtak in ah kisat in ah a sih ding ka muh ding pen ngaihsun zo keng a ci hi ve. Tua le tua bangin ah sawlbawk nuai-ah a tapa hong koih in, a neu 16. Tua ciangin amah pai-in a hoih khom khat, a gamla thallot khat tan bangah a ta nungngatin a tusuk hi. Na sa lua, a tapa a sih a muh ding na sa lua. A tapa a si ding ciang pen a ngaihsut zong phadawm sa lai. Ama mittangah a tapa a sih ding, dangtaka a tapa a sih ding, gilkialah a tapa a sih ding pen a nu Hagar inah ngaihsun zo lo. Ngaihsun zo vet lo. Na sa lua ahih maninah tua sawlbawng nuai-ah a tapa a koih khit tak ciang thallot khat tan bang cinah, hiah panin le huah dawla sai ciang bang mete. Amah pai inah tua mun paninah cihna ding thei nawn lo. A tapa nungah cinah zong en ngam nawn lo inah lei-ah khukdin suk inah, lei-ah khukdin suk a cihna ding thei nawn lo. Topa mai-ah khitui naptui luang inah a cihna ding khempeuh, a lungsim khempeuh sungkhia inah sehnel tungah kiluikhia hi. Tua banginah ngom laitakin bang hang hiam cihleh amah in naupang sih hong musak kei in a ci hi. A tapa a sih ding mahmah mu ngam lo, a mittangah a mitkha a luai ding, a itna le a hehpihna le a lainatna pen thuak zawh ngap lo ahih manin, ka tapa lawmlawm ka mittangah a sih ding, ka muhtangah a sih ding, gilkialah a sih ding, dangtakah a sih ding ngaihsun zo keng cinah khitui naptui luanginah sehnel tungah a nu Hagar in lei-ah kunsukinah hong om hi. Amah nungngatin a tulh laitakin naupang nakpi-in a kap hi. A tapa Ishmael ahih leh a nu a itna khat hi ding. Bang hang hiam cihleh nu itna thei ta ding. Bang hang hiam cihleh hih munah Isaac pen nawi tawh kikhen ta ahih manin a pa Abraham inah ama ading nasep khat bawlsak ta. Ahi zonginah Isaac a suah ma-inah Ishmael suak khin ahih manin Ishmael pen pau thei ta dinginah, pau mialmial thei mete, pau zong hi thei maw? A nu pen it mahmah. Tulaitak banginah keimah ka ngaihsut bang hileh, Benjamin Kim dan banginah ngaihsun hileng, pau thei napi-in a mal pen kim nai lo, ahi hang pa, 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 pa ci thei ta. Nu, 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 nu ci thei ta. Nu aw, nu aw, pa aw, pa aw ci thei ta. Tua banginah nauno khat inah sehnel tungah kikoih inah gilkial dangtakinah a nu sap, a nu saminah a kahna aw pen a nun a bil paninah za ciaiciai. A nu in lah na sa, a tapa in lah nu aw, gilkial hi, dangtak hi cinah a omna paninah kiko inah a khitui luang kelkel. Hih bangin a om laitakinah a neu 17na bang ci hiam cihleh, Pasian in naupang kahna aw a za hi. Halleluiah. Tuni-inah i nuntakna sungah i haksatna le i lungkimna le i buaina pen a tuamtuam om ding. A diakinah tu laitak bang le ei pawlpi a dinginah i biakinn lei nadinginah sum le pai vai-ah thasan ding, sum tuahzah tuahzah cinah haksapi takinah kalsuaninah i om laitak. Ci le sa tawh ngaihsun leng, i sum i pai, i huan ngui tawh tuat leng pen a pian a piang thei ngiat lo ding pen tam cihtakin a tam hi hang. Naupang kap kelhkelh, kap kelhkelh. Sehnel tungah kap kelhkelh. A nu lah a omna kap kelhkelh, cihna ding thei lo, ka tapa si ding hi ta. Cihna ding thei lo in a kap in a om hi. Tuni-in ah i haksatna, i sum i pai mete, i huan nguite en leng pen Hih zahzah piak zawh nading om kei ve aw ci-in ah i lunggimna tampi om ding. Topa in ah bang sem hiam cih leh, Pasian vantungmi in vantung panin Hagar sam a, ama kiangah, Hagar aw, bangin hong lungkhamsak ahi hiam? Bangin hong lungkhamsak ahi hiam? Tuni-in ah i lungkhamna bang hi ding hiam? Sum le pai-ah lungkhamna om ding hi. Natna satna ah lungkhamna om ding hi. I nu i pa damlohnate hangin ah i lungkhamna om ding hi. I tate i deih bang lo-in ah, mi tate bangsa lo-in ah i lungkhamna zong om ding hi. Biakpiakna sung khawngah ka tapa aw, ka tanu aw, hong kihei dih ve, hong hat dih ve, Pasian lamah hong kipia dih, hong kipia dih ve ci-in ah i tate i hawmthawhna zong om ding hi. Topa'n Hagar kiangah bangin hong lungkhamsak ahi hiam? Tuni-in ah nang na lungkhamna bang hiam? Tuni-in ah na lunggimna bang hiam? Tuni-in ah na haksatna bang hiam? Luka a lian 5-na sungah tuni inn lak vakna, kei vakna tengah pen sim cihtakin ah ka na sim. Simon Peter te lawmta in zan thapai in ah amau kivak nadingin ah ngasa bengin ah ngenkhuh thapai. A hih theihna khempeuh sungkhia, a siamna khempeuh sungkhia. Ngenkhuh, hih munah ngasa om ding, hih munah tuate tuate om ding. Simon Peter ten thei lua, tel lua mahmah. A matmat na sa uh. Zingsang khua hong vak ta, ngasa khat zong man peuhmah lo. Lungkia in ah ci nading thei lo in ah, aw, ngasa man lo. Bang hang ahi tam maw? I ngente sawp ni. Kithawi ni, ciah ni. Beidong in ah tuni in ah a om laitak un hih Peter, Simon Peter te lawmta kiangah Topa Jesu hong tungin, Simon, na ngen a thukna khuh kik sin, ci-in ah Jesu in ah thu pia hi. Jesu in thu a piak tak ciang Simon in ah dawng kik hi. Topa, hih mah hi. Hih nong sawlna ngenkhuh nading pen ngasa om lo. Bang hang hiam cih leh ko tam veipi ka khuh na sa uh. Ka khuhkhuhna uh ahih manin ngasa om lo hi. Ahi zongin ah nang khuh in nong cih leh Topa ka khuh ding hi, ci-in ah a khuh tak ciang, bangmah a mat lohna tuili panin Topa'n Simon te i a ngen sungah Topa'n ngasa a dimin kaikhiasakin, amau ading kivak kitahna le amau ading a lunggulh uh neih le lamte a kicing zah dong dingin ah Topa'n bangmah a muh lohna, bangmah a mat lohna panin, a muh, a ngah lohna tektek mah panin thupha a mit mahmah in musak ngiat hi. Tuni-in ah i naithate en leng, i khasumte en leng, a pian a piang lo. Ken pawlkhatte bang hong tuatsak ka hi ve. Full time nasem mi li, part time thum le li khawng mah om, tuat leng 20 dektak mete. Baih lo ding, i lungkham mahmah. Tua hi leh tuni-in ah tua i lungkhamna pen koi-ah ko ding hiam cih leh, aw sia, siate tungah, a upate tungah complain ding maw, ahih kei leh hih sum kidon pen pia vet lo ding maw, ahih kei leh bangci ding. I ngaihsut phat mahmah ding om leuleu. Simon Peter te i a ngen sung mate a ngen vuah zan thapai-a a khuh bangmah a mat lohna panin Topa hopihna kammal khat tawh tua mun panin ah ngasa tampi kaikhia thei ahih leh, tuni-in ah i zonna i naitha pan ahi a, sum le pai muh nading tuamtuam pan ahi zongin, tuni-in ah Topa, hih sum le paite ko ka cih nading uh thei kei ung. Ci-in ah Topa apto leng, Topa in ei a ding zingvai thak ngawm lel lo ding hiam? Halleluiah. I lunggim mahmah, i lunggim mahmah. I lunggimna Topa kiang puak ding hi hang. Topa in pen hong pia thei lua hi. Topa in tuni-in ah nang a dingin ah a om lohna pan a omsak thei Topa hi a, a piang nai lote a piangsak thei Topa hi a. En sum le pai i ngah nadingin ah a lampi i zonzon hang Topa in ama lampi panin ah hong musak hi zaw a, a lampi pen ei theih phak hi lo, hong luan nading pen ei theih phak hi lo. Hih tawh kizawi tawnin ah bang khat gen nuam ka hiam cih leh, khua ka om lai un ah, khua ka om lai un ah ka nuntakna uh pen haksa mahmah in ah, ka neih lian pen uh ahih leh phaitam ah ka khawi uh vok khat. A lian nih pen khawi zo ngei lo, a pi khat hi den. A suak ciang a no cih dan khawng in ah gulh in ah tua pen a pi pen a no khat tawh ciah kik. A no a a lak i hih leh a pi pen ciah kik. A pisa i lak ahih leh a no khat tawh ciah kik. A no dang teng en tang. Tam a suah leh ei tam ngah, tawm a suah leh ei tawm ngah. Neih le lamah ko a dingin ah leitang khutpek cia zong nei lo in ah, ka nuntakna uh pen a niam mahmah sung panin ah a na khangkhia khat ka hi hi. Tua manin zong tu ciang mah zawn pen ut ngiat lo. Topa zawng nuam keng mah a ci ngiat hi. Topa kei hau nuam, sum le pai zong a kicing nei nuam ing a tang cih ngiat hi. Tua bangin ah ka om laitak un Khitui Gospel te nunglam gen ngei hing. Khitui Gospel te hong paito in ah 95, 96 khawng hi tam maw? Kei bel naupang belbel lai mite. 95, 96, tua khangnote a piang nai lo tam mahmah ding maw? Ka nu le ka pa kikum. I nuntakna niam mahmah, i neih lian pen ahih leh phaitam ah i vok khawi. Ahi zongin ah Lai Siangtho i simsim tak ciangin ah piakkhiatna in ah thupha hi cih pen i kam tawh pulaklak hang a, ahi zongin ah khatvei sin nuam mahmah ve hang aw ci-in ah ka nu le ka pa pen kikum uh hi. Khitui Gospel te hong pai in ah an vak nuam hi ung. Ka inn uh pen kong gen cil in ah thalsing ka ci leh thalsing pen thei lo mete. In ah ciangkang tawh ki-um ci leng mete. In ah ciangkang tawh ki-umte hi in ah inn nuai-ah khutpi ciacia singpek khat le khat vang beba maw? Nin khawng om ciang tuate khawng a huai khia ziauziau. Zingsang nisuak ciangin ah inn sung teng pen nizang pen hong leng zihziah. Guahzu le pen kuang neih khempeuh pen pial tengah, lupna kawm tengah om in ah dung ding ding ding, dung dung ding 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 dang a ci, drum pen inn sung teng a ging ziahziah hi lel. Zusa ci leng lah, Zuak ngeu bel khawi kei veu vo. Te tawh an kihuan. Kha hong kibua, Kha Siangtho nasepna om, ka inn sungah khitui naptui. Ko innkuan pen, ko innkuan sanga hong pai, ka gospel te un ah hong vei zaw. Om nading takpi zong om lo. Sualtung tenga kikhuk, kilum khuk, kei thu ngen kikap ziahziah ka inn sung uah. Kikap ziahziah. Pawlkhat pen inn mai lamah tua bangin ah ngomto ngomto in ah, ka nu le ka pa in ah hih bangin ah piakkhiatna ka neih lian pen uh vok hong piakkhiat tak ciang, lamdang sa in ah hong pai Sia Khup te phuaih in zong lamdang sa mahmah. Tua bang hong paito tak ciangin ah bang om hiam cih leh, ko innkuan adingin a lamdang thupha pen tua laitakin ka sang pah zuazua kei vua. Ahi zongin hih cin ka ngaihsut toh kik tak ciang, Topa hong lapsangna le Topa hong ompihna pen a ban, a ban, a ban in ah, a sen, a sen, a sen in ah hong kalsuan tohpihna pen mu toto ka hi ve. Mu toto mawk ka hi ve. Thakhatin bel sikkang dawl ciat le sum bel a lomlomin bel hong pai pah kei. I piak khit zawh ciang zong kum khat kum nih bang kitak peuhmah mite. I vok khawng pia kei leng zuak leng, i leiba kiloh zo dinga cih khawng zong om. Kei bang sang Tedim khawng ka kah toh cianga khat thum pen sang khakpi om zel. Mizo gamah taito, sum thalawh ciah Tedim ah sang kah taito. Tua dan vive in ah kei bang ka hun a bei zel. Tua le hong paito, hong paito in ah, ka nute in tua bang piakkhiatna a neih lian pen hong piak tak ciangin, ko innkuan adingin a lamdang Topan ama nasepna tawh hong musakin, tulaitak bangin ahih leh Hmawbi ah Topan inn hong pia, leitang hong pia, ka ute bang nasep hoih hong piaksak. In ah tun zong nasep lianpite Topan hong kipantosak in ah, Topan ko innkuan adingin ah level pen a thak a thakin ah hong khanto, hong khanto in, tua banah ko unau mahmah zong ka kiphatna hi loin, zu ne sa ne gawp a, a vakvai gawp pen om lo. Mi banga Mangpau Kawlpau siam zakzak a, a leng zalzal khawng ka hih loh hang, Zu ne sa ne a vakvai a, tua dan lamah Topa in hong omsak lo in ah hong kembit mahmah ci ni. Ka hihna khempeuh ah Topa ompihna hong ngahsak. Tua leh tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh i piakkhiatnate, tutung pen i hot news pen building lam nading i hot news mahmah hi ve. Khat khit khat in zong hong dong mete, phone hong set, phone call zong tam mahmah. Ahi zongin ah tuni in ah i lungkham hi, i sinkham hi, Topa ko ding hi hang. Topa in biakinnpi hong lamsak zo ding hi. Topa upna tawh kalsuan ding hang a, Topa hih pen kei nai tha in cin kei ve aw, kei khasum in cin kei ve aw, Topa nang hong kisik ding ci ding hi hang. Topa sin ding hi hang. Topa mai etto ding hi hang. Halleluiah. A tawp nadingin ah a neu 19. Tua ciangin Pasian in ama mit haksak a, amah in tuikhuk khat a mu hi. Amah pai-in tui tawh tuithawl dimin naupang a dawnsak hi. Sehnel gamah tua bangin ah a nu Hagar pen a tapa adingin ah haksapi in ah lunggim sinkim in om laitakin, a tapa Ishmael ahih leh gilkial dangtakin ah kap keuhkeuh in ah a nu ngai in ah sawlbawk nuai-ah a om laitakin, a nu kahna lah Topan za ei, a tapa kahna lah Topan za ei. A kikona uh khitui luang kelkel in ah a kikona uh Topan na na za ahih manin, sehnel gamah tui a om pakpak lo. Tuikhuk khawng pen a om leh zong, Abraham-te hun lai bang hi leh amau tuikhuk thukpi to in ah tua pen amau gam dingin ah a ciaptehna uh ahi pahpah. Sum le pai tampi a bei, neih le lam tampi a bei, tua bangin ah tuikhuk a na kito hi a. Ahi zongin ah hihte nu ta in ah cih nading thei nawn lo in ah Topa mai kisungkhia in, Topa ci-in ah a hihna khempeuh tawh Topa mai kiluikhiat tak ciang, Hagar, Topan a mit honsak. A mit honsakin a kiangah tuikhuk mu hi. Halleluiah. Na kiangah tuikhuk om hi. Na inn sungah tuikhuk om hi. Nang pen tuikhuk hi teh. Topan a sep theih loh om lo a, nang pen tuikhuk in zong piangsak thei in, na tate zong tuikhuk in piangsak thei in, nang a nu a pa zong Topan tuikhuk in a hong piangsak thei hi. Na vengte zong tuikhuk in piangsak thei hi. Tuni in ah Topa tungah i khutte lam in ah Topa tunglam ko ding hi hang. Topan hong sem pelmawh ding hi. Topan zingvai hong hawm pelmawh ding hi. Hagar adingin a tapa dawn ding bek zong hi lo, ama dawn ding, a kang ngei lo ding tua munah tuikhuk Topan musak in, ama ading Topan kivak kitah nading. A Lai Siangtho a nuai sim suksuak leng, Hagar le Ishmael pen gam sungah teng suak uh a, tua munah amau kivakin Topa in ah thal kap siamna, thal lot siamna pen Ishmael pia hi, ci hi. Tuni in ah mihing lam pan ahih leh haksa ding hi. Na sangkahna, na nasepna, na vai a kik mahmah, na puakhak mahmah tampi om ding. Jesu ko in. Jesu adingin a haksa om lo hi. A om lohna panin ah tampi a kaikhiatsak Jesu a neite i hi hi. Tuni in ah mimal kim Topa in hong hopih kim ciat hen la, Topa adingin ah thasan ngiat, Topa adingin ah khut kilen in ah na semkhawm in. Tunglam mah koto in Topa ci-in ah i khutte zak in ah, tunglam mah ah Topa a hopih ngiat dingin mimal kim innkuan kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen.